Halo teman-teman semua, di video ini saya akan menyajikan proses penambahan atau upgrade RAM pada laptop Lenovo T490 ditambahkan RAM sebesar 32 GB dari asalnya yang RAM tempel sebesar 8 GB, jadi nanti totalnya terdapat 40 GB RAM. Langkah pertama sama dengan pada laptop Lenovo T14, kita buka baut-baut penutup belakang, penutup bawah. Jadi untuk baut-baut ini tidak perlu khawatir lepas dari cover karena di dalamnya ada ring penahan. Jadi ketika kita buka, kita longgarkan baut-baut itu tidak akan terlepas. Dia akan tertahan. Lanjut dengan mencongkel bodi menggunakan plastik prying tool, alat congkel plastik. Hati-hati sekali melakukan ini, pelan-pelan, karena ada risiko penahan-penahan di dalamnya itu patah karena terbuat dari plastik itu semua. Nah, juga terutama di bagian-bagian ini, bagian pinggir ya, yang banyak port ini. Hati-hati sekali ya. Lakukan dengan sangat hati-hati. Lalu pindah ke bagian depan. Nah, di sini saya mengalami sedikit kesulitan, jadi saya ganti alatnya, tapi masih tidak bisa juga. Saya kembali lagi ke alat sebelumnya. Nah, akhirnya bisa terbuka, bisa terlepas. Jadi kalau sudah satu, dua terlepas, yang selanjutnya lebih mudah. Yang bagian ini juga harus hati-hati.
Nah, kelihatannya di sini masih ada satu baut nih, ketutupan stiker segel garansi. Sedangkan di T14 itu tidak ada stiker garansi yang menutupi baut itu ya. Itu T14 tuh saya tunjukkan. Mungkin lain toko, lain kebijakan, jadi lain penjual, lain kebijakan, jadi penjual yang T490 ini menutupi baut yang tengah dengan stiker garansi. Tapi karena garansi sudah habis dan user mengizinkan untuk buka, ya saya buka. Ya, sudah terbuka bautnya, sudah longgar semua. Kita tarik cover bawah. Nah, bagian yang sebelah kanan, tangan kanan saya ini, itu sebenarnya tidak perlu dicongkel. Kita cukup angkat bagian kiri, lalu pelan-pelan goyang-goyang aja, geser keluar. Oke, lakukan pelan-pelan, sangat pelan, jangan dipaksa. Nah, sudah terlepas. Karena terlihat ada sedikit debu di fan, saya bersihkan menggunakan blower Opolar. Cukup efektif alat ini, blower Opolar ini, dengan power dari baterai yang ya kuat, meniup kurang lebih kalau non-stop sekitar 40 menitan. Dan waktu charge-nya sekitar sama 40 menit juga kira-kira. Dia cukup bagus tiupan anginnya. Ini bukan iklan ya. Saya hanya memberitahukan aja, menginformasikan, siapa tahu teman-teman butuh. Sangat mudah daripada kita pakai alat yang apa sih namanya? Dust peniup debu yang dipencet-pencet itu. Anginnya kurang kuat dan hasilnya juga kurang bersih jadinya. Dengan alat blower Opolar ini, debu yang tebal itu cukup efektif, bersih. Apalagi ada satu peniup yang ada ujung sapunya tuh, yang barusan saya pakai. Nah, ini modul RAM-nya 32 GB 2666 MHz DDR4. Kita buka dari kemasan. Nah, ini cara saya buka kemasan, tapi ternyata cukup sulit kemasan merek ini. Cukup tebal itu plastiknya, plastik mikanya cukup tebal, jadi akhirnya nanti saya sobek aja tuh, lihat aja tuh. Susah bukanya. Dan akhirnya saya sobek. Selanjutnya pemasangan modul RAM di slot RAM yang hanya ada satu di T490 ini, sama dengan pada T14 sama dengan di T14, hanya ada satu slot untuk RAM tambahan yang maksimum 1 kali 32 GB. Kalau di T14 RAM tempelnya itu 16 GB yang bawaannya, di T490 ini RAM tempel bawaan 8 GB. Prosesornya juga beda, di T490 ini i5, sedangkan di T14 yang sebelumnya
yaitu i7. Sudah selesai pemasangan RAM, kita pasang lagi back cover. Tuh ya, kelihatannya ada ringnya di dalamnya, jadi baut-baut itu nggak akan jatuh selama ringnya bagus. Kita pasang back cover. Lalu kita pastikan lagi semua ke seluruh keliling itu sudah nyangkut lagi dengan benar pada kait-kaitnya di dalam. Lalu kita coba nyalakan untuk melihat apakah benar sudah terpasang RAM tambahan 32 GB. Sudah dipencet tombol power, cukup lama ya menunggu karena mungkin dia karena RAM baru ya, kenalan dulu lah istilahnya. Saya nggak tahu proses apa yang terjadi di dalam situ, tapi yang jelas agak lama nih. Akhirnya muncul juga logo Lenovo dan titik-titik yang berputar itu dari Windows ya. Ya, Windows sudah muncul. Login. Kita cek dengan CPU Z. Terlihat di situ RAM sudah terpasang DDR4 2666 dengan size 32 GB. Baik, pemasangan modul RAM tambahan pada Lenovo T490 sudah selesai. Jika kalian mendapatkan manfaat dari video ini, silakan klik like, lalu share ke teman-teman kalian, berikan komentar jika berkenan, berikan masukan untuk saya, untuk kebaikan di masa yang akan datang. Dan jika kalian belum subscribe, silakan subscribe untuk mendapatkan video-video baru yang bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih telah meluangkan waktu menonton video saya. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.